Ni nilitum APHL Sipen Singhason a constituency ang bong Rong Nogor Puadim dak nilitum APHL siatung ke meeting kali tot from anda long lelang aprang ke non ke meeting ke po nilitum nang biun dek lo pini ke mass joining kali seta munitum nang dun olo aningarong o ale la penilitum son hak si ako bitui la B2 bom yelang la so area ni tum di B2 yi ke thang bota kali karbiang long karbiang rat in long rat to man ka chirai ya la aka prek aka man kali da ha pini bang kana mulu ka chetong ke kuan bak do yi bang pharu hit ke thom bak do yi bo bang pharu ke thom bak do lo pini je to long kana PS kan ni apias isive apias pe rong nogor apias ke tetan ke laban bakto we mo na kon ke long ka bo sai to so ko thang ni lo conclave pulo alam tar haide apram men ka than ven alam lo kon ni lia ba ka selet tu amasi ni tum ahok alam sin ninge dun lo amasi inoda moni komania chairman pusipu board chairman pusipu tur flut mani lipan nang ke jong hala amerikar bi nelisi ke form dun pute pujo nelisi amerikar bi puki irdun ra kape claim bu ni mahu thu hak na nigli atu mi der langar julong la salam aman la salam ingnek thu me mahu thu hak lo ni ke pu amat bang ka do ingnek soi le alang lipan ama alang li ke thera kamat mobile phone si lang maret le amaha pika ning ki thi la puyo alla tu amaha la tum thurpa BJP tu chong hoilo ni aprang da vilo chu solar project alam conclave ke dohta alang litum thurpa kama hala sor ni ke la rong pia sang ho la encore bang pharman lo organizer bang pharman lo hala kopia TV me yong te ha NETV karbiang long NETV munni da pharma sin nang sabdi pu hala sor ni bangke hala tum si thurpa amar atumi da dantang le lo ako thurpak le lo la puyo aman ni lituma munni hala David kathar phan angpun si oda kapang dur da la puyo ino da bak angel hatung ke gym si dam verwar ta la gym ke dam ke la ke chok ke theng aphan lok dia la tung ke gym da ke dam thu la puyo la tum thang da ka li le la bongko sena RSS tum si training ki pidun na rokom la tum ha abudi ki bidhi abudi ki pidun na rokom ni tum nge punang kok le karbi tu nge pu pedaji ke di Jepang tang ra che chok nang pu bu pedaji karbi tu nge non ya la tum nge Jepang tang ra che chok nang pu kam te klem la pu la ke hinok pi kalam le la masin ni to moni tam ta do joy ye de tur pak le e me thang ma nge che rai do nang kok lo la pu ya tu mai ke ni tu moni ke yok phan na chok chen ta yok phan ang pun ta pang dur de hala tum si ang pun ka pang dur APHL sia muni ta pa laban hala it sidol la romance ke babu thapilo po ni la ke nili do dun de lo la ke second half ye do ko nili chinin de la ke nili ka chini la it schedule puge jong si roman script che onang ji Assamese enang ji ba Hindi enang ji pula de la ke it schedule ka kam dawe lage non na theklong lo ke boro tum it schedule do lo pia le do lo tum thang da le ve hala tum nong ke doji kali hala tum ke bang trok em ke chia tum sai se hada bang ke plang tu ko pia lo le ke do di akhe amunit atum da boro tum ke bang pharong bong pen bang thong kep ra prive hala tum bang ke aku non ong thu the ong lo la tum bang ke it schedule ko pilo le ke do la si it schedule kam ave neli chung wa sini jong si roman script ta en ta me it schedule ta nang pipo pa la bang ke chok thu yi la ke dai